don't know if you have that picture ready. If you can help me with that. Hallelujah. I want to show you a picture. Saya mau menunjukkan kepada saudara foto. Bukan ini, bukan yang biru ini. Lebih bagus lagi tentunya. Bukan yang not this one. It's much more beautiful. Can't find it? Alright. Oh, you got one? Alright. Sebelum kita dengar firman Tuhan, saya rindu saudara lihat dulu ini. Supaya Before we hear the word of God, pengantar I saja. want you to see this picture first. Introduction saja. This is just a mere introduction. Hamba Tuhan di depan itu tepuk tangan paling keras. And the servant of God up here was clapping so hard. Ada yang tahu ini di mana? Do you know where this is? Wow, tahu semua. Wow, everyone know where this is. Tepuk tangan dulu buat Raja Ampat, saudara. Haleluya. Saya begitu melihat ini, saudara, saya bilang di mana ini tempat ini? Ternyata di Papua, saudara. This is located in Raja Ampat, Papua. Di wilayah barat dari Papua. And west side of Daerah Papua. Sorong itu, kalau saudara Near melihat Sorong, pulau itu seperti burung begitu, di kepala itu di daerah Sorong situ, di Raja Ampat di kepulauan situ. So if you go up higher, you will see from up above, you will be able to see all these islands. Nah, saya punya reason kenapa saya tunjukkan foto I ini. have a reason why I'm showing you this picture. Hari ini kita kedatangan 3 hamba Tuhan. Today we are being visited by 3 great Kenapa saya preachers. katakan 3 hamba Tuhan? Karena Three ada servants opa, of ada God. papa, ada cucu. So because there's a grandpa, there is 3 generasi. a grandpa, there is a son, and there is a grandchild. Dengan hormat saya memperkenalkan kepada saudara Pastor Ishak Dimalo dari GBI House of Prayer for All Nations dari So I Sorong. want to Silakan berdiri. introduce you, Pastor Ishak Dimalo from GBI House of Kneeling in. Boleh bersama-sama dengan kita. Please stand and welcome Please stand and welcome him, Pastor Ishak. Pastor Ishak. Luar biasa. Amazing. Silakan duduk Bapak Ibu terkasih. Now you may be seated. Ada 400 lebih pulau-pulau yang luar biasa seperti There ini. are more than 400 islands, beautiful islands like this. Nah, seperempatnya punya Om. Now, Mungkin saudara ketawa. 1/4 is owned by him. Yang ketawa nggak kebagian. Maybe you're laughing, but if you laugh, you don't get it. Saya tadi tanya tepatnya berapa angkanya, 100 berapa Om? 140. I asked earlier how Om many punya? islands you own. 140. 140 Hanya islands punya keluarganya Om saja. belongs to the family, Jadi his total semua ada family. 400-an pulau-pulau di sana. And the rest. Makanya jangan ketawa dulu, saudara. So don't laugh first. Saya suka bercanda, tapi ini serius yang ini. I know I joke a lot, but this is serious. Look at that beautiful islands. Look at the beautiful island, beautiful spread. Tadi di mobil Om cerita begini. And the car he shared with me, Itu lobster di sana itu nilainya nggak ada. there, Ya cuman di pulau-pulau ambil-ambil begitu saja. the lobster, they don't have value in those islands. Kalau because itu dibawa people, ke Hong Kong kah, ke Jakarta kah, nilainya mahal sekali. If Mungkin they are- 1 juta kah? 1, they 2 imported juta. or they brought Satu itu, the lobster 2 to juta Hong Kong to rupiah. Jakarta, its value as 4 juta. Hong Kong 4 4 juta million rupiah. rupiah. Wow. Tapi di sana itu cuma ambil saja begitu, saudara. Jadi But you will see all mari kita this mimpi besar lobster. sama-sama satu hari kita ke Raja Ampat. Let's go and have Tadi that saya big sudah dapat dreams undangan that resmi. that we can go to Raja Ampat together one day. Saya tadi sudah dapat undangan resmi ke Raja I Ampat. have an official invitation to come Haleluya. and visit Raja Ampat. Nah, hari ini kita akan diberkati oleh bukan beliau tetapi anak mantu yang terkasih. But Namanya today we sama. will be Pendeta blessed Ishak not juga. by him, but by his son-in-law, which has the same name. Let me give you a brief introduction. Pastor Ishak on the way from Life Impacts Ministry Jakarta. Please welcome. Mari kita sambut hambanya. And also you young lady, the youngest. Ini cucu anak daripada beliau. This is his daughter. Terima kasih. So without further ado, I like to welcome Pastor Ishak. Sambut sekali lagi saudaraku untuk firman Tuhan. Haleluya. Hallelujah. Let's welcome him to preach the word of God. Thank you. Yeah, it's good to have interpreter. Ada bagusnya memiliki penerjemah. Ya, kita hidup di waktu yang sangat kritis di zaman ini. Because we live in a very critical era in this time. Kalau saudara tidak benar-benar mengerti dari kebenaran firman Tuhan, saudara akan hidup dalam kebingungan di dalam
dunia saat ini, walaupun saudara di Amerika atau saudara di negara seperti saya Indonesia. If you do not have fruit from God's word, then you will live in confusion wherever you live, whether you are in America or like me in Indonesia. Kita tahu bahwa Tuhan yang kita punya, dia mempunyai kerajaan. Dia tidak mempunyai seperti United States of America. Dia mempunyai adalah kerajaan lebih besar dari negara-negara yang kita miliki di bumi. A God that we worship does not own or possess like a United States of America, but he owns and possess a kingdom that is bigger and larger than any other things in this world. Matthew 16 verse 18 says, Aku akan membangun jemaatku dan alam maut tidak akan menguasai. I will build my kingdom. I will build my church, and the gates of hate shall not prevail against it. Tuhan berbicara gereja di situ adalah people, adalah orang yang Tuhan bicarakan. When God speaks of His people, Tuhan memakai gereja sebagai suatu institusi pemerintahan yang direpresentasikan dari surga untuk berada di bumi ini. God is using church or His people as a representative that God is using on this earth. Itu sebabnya kalau saudara pelajari tentang pilgrim, perpindahan orang Amerika dari Eropa ke sini, mereka memulai dengan gereja. Therefore, if you learn about pilgrimage of people from Europe migrated to America, they will start from church. Mereka mencari kebebasan untuk beribadah kepada Tuhan. They are seeking a freedom of liberty to express their faith to the Lord. Tetapi over the time, tapi dengan waktu sedang berjalan, But over time, kita bisa melihat perubahan-perubahan terjadi di bawah matahari ini. but we can see all these changes that are happening under the sun. Tetapi Tuhan belum selesai dengan Anda. Yet, God is not done with you. Tuhan belum selesai dengan gerejanya. God is not done with His church. Itu sebabnya saudara ada di sini yang pernah kena serangan jantung dalam waktu tahun kemarin, saudara tidak mati. Therefore, if you have had a heart attack perhaps last year and you are still alive, Sebab Tuhan tetap punya rencana dengan saudara di umur yang saudara saat ini. because God still have a plan for you at whatever age you are in right now. I speak prophetic right now. Saya sedang menubuatkan saat ini. Jadi ada saudara yang melewati masa-masa sulit tahun lalu. I know that there are some people who are going through hard times last year. Tetapi Tuhan belum selesai dengan engkau. But God is not done with you. Walaupun mungkin saudara berpikir saudara sudah putus asa. Maybe you have lose hope. Tetapi doa dari istrimu, saudaramu, jemaatmu, gembalamu membuat saudara tetap belum selesai sampai saat But the ini. prayer of your pastor, prayer of your wife, prayer of your spouse, prayer of Sebab your saudara children has enabled you to stand strong until Sebab today. saudara sudah melihat gambar tadi di Papua. You have seen the picture of Papua. Kalau saudara balik melihat dari peta yang ada di dunia ini, If you see of the map of this world, kalau saudara baca di kitab Yehezkel, ujung timur daripada bait suci itu arahnya ke Papua. if you read in the book of Ezekiel, the furthest corner of the temple of God is ended in Papua. Dan Yehezkel mengatakan ada pintu yang menghadap ke timur. Ezekiel described it, there is a gate that faces the east. Dan pintu itu, kenapa saudara saya bisa katakan bahwa itu, maka ada buku yang mengatakan dari timur akan terjadi pergerakan Tuhan kembali ke Israel. Therefore, there is this book that is written that there will be a revival that started in the east going back to Israel. Saudara tahu bahwa Israel sedang mengalami perubahan secara dramatik di dalam ekonomi. Do you know that Israel is going through dramatic changes economically? Mereka berubah dan mereka menjadi negara yang memberkati negara-negara lain seperti Ethiopia. They have become nations that bless other countries just like Ethiopia, for example. Tetapi apa yang belum terjadi bagi Israel? But what is it that hasn't happened yet in Israel? Firman Tuhan katakan ada roh yang kembali dari 4 penjuru timur, penjuru mata angin. There will be a spirit that comes back from every 4 directions of the Dan- wind. Dan dia akan kembali dari pintu dari timur.
it will comes back from the eastern gate. Kalau saudara mempelajari bagaimana daerah timur itu terjadi, If you learn about the eastern gate, saudara akan melihat bagaimana perubahan-perubahan yang Tuhan lakukan dengan menyebar 12 suku Israel. and you will see the changes that God is bringing, that is spreading throughout 12 tribes of Israel. Di daerah timur itu adalah Yusuf dan Benyamin. In the east part is Joseph and Benjamin. Dan ini peristiwa akan terjadi di mana Tuhan akan membawa Benjamin itu kembali bertemu dengan Yusuf. And there's this story that God is bringing Benjamin to see Joseph. Dan setelah itu terjadi mereka duduk makan dan merayakan bagaimana pesta dalam kerajaan itu. And they will meet together and they will have an event, like a celebration together. Itu menunjukkan sesuatu yang akan terjadi dari timur. And that is depicting of what will happen in the eastern. Mungkin saudara berpikir apa hubungannya dengan saya ini di New Hampshire. Maybe you are asking what does it has to do with me in New Hampshire. Saudara tahu 20-30 tahun mungkin 100 tahun yang lalu. Maybe you know 20, 30, 100 years Kita ago. orang Papua berhutang kepada Eropa dan Amerika untuk datang memberitakan Injil di tanah kami. We Papuan, we owed to the Americans, to the European who came and brought gospel to our land. That this is the time di mana we stand together to spread the gospel from Papua to all over the Dan world. ini adalah waktunya kita bergandengan tangan menyebarkan Injil dan bersama-sama. Saya tahu dengan semua peristiwa yang terjadi di negara ini. I know with everything that is happening in this country. Saya nonton kongres bagaimana ketua kongres itu berbicara. I watch how the congressman, congresswoman Saya speaks. menonton semua segala macam dan apa yang terjadi di kongres dan juga di White House dan semua saya ikuti. I really follow intently what is happening at Congress, in White House, and Karena all saya this dulu sekolah government. di Seattle Because I used to go to school in Seattle, dan saya mendengar dan memperhatikan apa yang terjadi. and I pay attention to what was happening. Saudara tahu bahwa sekarang ini dunia lagi di shifting. You know that God is shifting the world right now. Kita yang ada di sini tidak boleh ketinggalan. We cannot be left behind Sebab Tuhan mencintai semua bangsa. because God loves every nation. Saya bersama-sama dengan Pak Nehemia waktu Desember yang lalu. Last December, I was with your pastor, Pastor Nehemiah. Saya membawa mereka ke Raja Ampat I brought them to Raja Ampat karena saya menolong orang tua saya karena mereka tidak bisa lakukan itu dan saya yang turun untuk melakukan. because my parents could not do it, so I went on their behalf. Dan saya melihat bagaimana jiwa-jiwa haus dan luar biasa bahwa dengan kita melakukan pembagian sembako dan itu jiwa-jiwa datang. And we see how people were hunger and thirst when we distributed all these daily necessities to all these people. Yang lucu dari cerita ini What the funny story was, adalah di Raja Ampat itu bukan hanya Kristen tapi juga ada Muslim. in Raja Ampat, there's not only Christians, but there are Muslims as well. Dan itu bagian daripada saudara keluarga daripada bapak mertua saya. And it's, I'm sorry, Ya, father-in-law. Dari keluarga dari mertua saya. Muslim. Ya, ada Oh, juga yang okay. Muslim. Oh, a part of my father-in-law's families are also Muslims. Jadi keluarga mereka kami undang semuanya So we invited all of them. dan kami dekat sama orang-orang Muslim yang ada di situ. And we know we live closely with all these Muslim people who live there. Kami katakan kamu bisa datang untuk ambil sembako. And we told them, you can just come and also get this things that we are going to distribute. Dan kita katakan tapi kita ada kebaktian dulu, setelah itu baru nanti kamu akan bisa dapatkan. And I told them, but before we're going to have a church service, and then afterwards we can have this distribution happening. Saudara tahu apa yang terjadi? You know what happened? Mereka bukan hanya berdiri di luar gedung yang kita pakai, Not only they stood outside the building that we use, mereka juga masuk ke dalam karena kami membangun hubungan dengan mereka. because we built a relationship with them, they also came inside the building. Dan dari jemaat yang datang itu, And from all these people who came, banyak sekali yang maju ke depan dan menerima Tuhan Yesus untuk pertama kali di dalam so hidup many mereka. of them came forward to receive Jesus as their Lord and Savior. Saya tidak tahu berapa yang Muslim,
I did not know how many Muslims were there, Tapi saya melihat bagaimana Tuhan sedang melakukan sesuatu. but I saw how God was doing something. Jangan saudara menganggap rendah persembahan perpuluhan yang saudara berikan buat gereja ini dan gereja yang di New York. Do not take it lightly whenever you come to church, you bring your offering, you Sebab- bring your tithes. Sebab itulah tugas di mana Tuhan mau distribusikan kekuatan kerajaannya untuk sampai ke Because bangsa-bangsa. that is your assignment so that God can distribute His power to all the people. Saudara tidak mungkin berpikir, saya sudah umurnya lebih tua. Maybe you think, oh, I am too old. Saya mau beritahu orang Indonesia dan orang Papua sangat menghormati orang tua daripada orang yang muda. I have to tell you something. We Indonesian, especially we Papuan, we respect the older generation. Waktu engkau datang dan kau berbicara kepada anak muda, When you come and you speak to the younger generation, kita mau dengar. we want to hear what you have to speak. Kalau kau datang dan berbicara kepada orang asli Papua, If you come to the true Papuan, the legit Papuan, mereka tahu bahwa saudara dari Amerika, they will know that you come from America. dia mau dengar apa yang saudara sampaikan. They will want to hear what you have to say. Makanya saya mau bagikan firman hari ini Therefore, I'm here to speak the word of God, untuk mengencourage saudara, to encourage you untuk engkau tahu so that you may know bahwa hidupmu that your life tidak sia-sia. will never go in Kau vain. masih bisa pergi You are still be able for God to send you out untuk memberitakan to Injil. preach the good news, to preach the good news. Oke, kita akan buka di Roma 8. Now go to Romans 8. Saya tidak akan bacakan semuanya, I will not read all, sebab saya yakin saudara sudah tahu. but because I'm sure you already know about this book. Sebab, thank you. Sebab saya tahu pasti saudara sudah pernah baca. I know that some of you or all of you have read, Tapi saya mau highlight This book. beberapa bagian di dalam ayat-ayat ini, but I just want to highlight a couple of portion of the supaya scripture saudara mengerti apa yang disampaikan oleh Rasul Paulus waktu berada di Roma. so that you will understand what the Apostle Paul said when he was in Rome. Ya, firman Tuhan katakan, The Word of God says, ya nanti slide-nya bisa ditunjukkan, bahwa tidak ada penuduhan bagi mereka yang ada dalam Kristus Yesus. there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Apa maksudnya ayat ini? What does this mean? Kemudian dikatakan bahwa bagi siapa yang berjalan di dalam daging, bagi siapa yang tidak berjalan dalam daging tapi di dalam roh. Who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Jadi kita perlu mengerti So we need to understand perjanjian lama, the Old Testament. semua kita harus lakukan In the Old Testament, we all have to do something untuk mendapatkan perhatian Tuhan. to receive God's attention. Baik dari persembahan, Maybe through offering, dari pengorbanan, through sacrifice, dan segala sesuatu, and all of this things, aturan demi aturan. every laws, yang every kita regulation lakukan. that we do. Tapi ayat ini mengatakan, But yet this verse di says, dalam Kristus in Christ, tidak lagi ada penghakiman, there penuduhan. is no more condemnation. Apa maksudnya? What does it mean? Tidak ada yang saudara bisa tambah dalam hidup ini, There's- walaupun saudara berdosa sampai sejahat seperti Paulus, tidak ada yang saudara bisa tambah untuk menyatakan seakan-akan pengorbanan Yesus masih kurang. There is nothing that you can add to your sinful situation. Maybe you have sinned so much that you can add unto it that you will be able to say there's something that is to be done by Christ. Mungkin kita berpikir, saya waktu muda saya sudah begitu jahat. Maybe you think, well, I was so, I did not live justly when I was still young. Dan sekarang saya tua, saya mau untuk menebus apa yang saya lakukan supaya saya mau baik di hadapan Tuhan. So now that I'm in my old age, I want to redeem the time so that I may be pleasing in God's sight. Tidak ada yang saudara bisa tambah. Nothing that you can add Apa to yang it. Yesus lakukan di kayu salib, What Jesus had done on the cross. Dia menyelesaikan semua. He had finished it all. Dan firman Tuhan katakan, And the Word of God Dia says, menghapuskan dosa,
He Bahkan yang wiped away akan datang every pun, sin. yang Even akan datang pun, future Dia sins, sudah hapuskan dari He diri. has wiped them away. Makanya saudara tidak punya suatu kemampuan Therefore, you have no ability dalam hidup ini in your life kecuali bersama dengan Yesus. as long as that you have ability as long as you walk with Jesus. Saudara tidak bisa tambah perbuatan baik apa saja untuk membuat sehingga seakan-akan saudara Yesus yang kerjakan di kayu salib itu masih kurang. You cannot add to your good deeds as if that Jesus needs to do more on the cross. Mungkin saudara berpikir, oh saya dulu muda dan sekarang saya kerja, saya punya duit, saya mau bantu bangun gereja. Good, itu Maybe you baik. said, oh, now that I have good Tetapi job, a good itu salary, I want to help build the church. ya, tapi itu bukan saudara menebus kesalahan saudara dulu. Good, but that is not for you to redeem your past sin. Itu bagian dari saudara disentuh oleh Tuhan untuk memberi karena saudara dijamah oleh Yesus. Because you were touched by the Lord and you want to do that something to the Lord, that you want to Yeah. present your offering. Sebab Because Tuhan pribadi God Himself tidak lagi melihat no longer sees masa lalu saudara. your past, Tidak lagi menuduh. no longer condemn. Walaupun saudara punya rekor. Maybe you have a bad record. Di rekor departemen saudara pernah melakukan apa. Maybe you have done such and such. Tapi di dalam Tuhan, But in Christ, Dia telah membersihkan. He had wiped Lama telah berlalu, everything yang clean. baru sudah datang. The old has passed, the Itulah new berita has come. yang Tuhan mau. That is what God wants. Engkau harus bangkit. You have to rise up. Saya tahu beberapa saudara mungkin dulu waktu masa muda gila-gilaan. Maybe I know some of you when you were young, you went all out. Saya punya teman-teman orang Amerika waktu saya sekolah di Seattle. When I was in school in Seattle, I have all these American friends. Dia crazy. Mereka gila-gilaan. Artinya mereka tidak sama dengan kita orang Indonesia. They were not the same as us Indonesians. Mereka pikir sesuatu dan mereka langsung lakukan. They think of something and they will do it right away. Saudara tahu, You know, misionari terbanyak di dunia saat ini, saudara tahu? the biggest missionary in the world right now, Semua datang dari Amerika. all came from America. Karena attitude dan sikap orang Amerika. Because of the attitude and the behavior of the Americans. Mereka mau tahu dan mereka langsung lakukan. They want to know something and they want to do it right away. Saudara tahu, You know, Tuhan akan tetap pakai saudara. God will keep using you. Jangan frustrasi. Don't be frustrated. Kalau kita Indonesia, If we Indonesians, disampaikan, when we receive something, kita pikir dulu, we think about it. kita bicara sama orang tua We kita, speak with our kita parents. bicara first. sama mama We kita, discuss it with our mom. kita bicara sama tante We kita, discuss it with our kita aunt. bicara sama seluruh We kampung. discuss it with all. Dan the whole akhirnya kita village. tidak mentaati panggilan Tuhan. And then at the end, we do not follow what God has for us to do. Apalagi saudara dari keturunan Tionghoa. Especially you're from Chinese descendant. Saya punya teman lulusan dari Vancouver. I have a friend who graduated from Vancouver. Dia yang punya department store yang terkenal di Indonesia, yang paling besar di Indonesia. He owns this biggest department store in Dia dari Indonesia. Buddha. He came from Buddhist family. Ya, dia jatuh di jurang 2 kali dan hampir mati. He went off the cliff twice. He almost died. Ini cerita yang benar. This is an interesting story. Dan dia berteriak nama Yesus. And he called on Jesus' name. Dan dia akhirnya terima Tuhan Yesus. And he finally accepted Christ Dari as his telepon, Savior. From his phone, Oma-omanya yang dengar di Indonesia, all this grandma who are in Indonesia heard about it. saudara-saudara dari papanya, All this relative from his father's setelah side, dengar kesaksian, after heard his mereka semua testimony, terima Tuhan Yesus. they all accepted Jesus Christ as Lord and Tapi Savior. apa yang terjadi? But what happened Waktu papanya dengar seperti itu, when his dad heard him? papanya tetap masih Buddha. His dad is still a Muslim. Dia bilang I mean a jangan, Buddhist. dia bilang jangan jadi pendeta. And he said, do not become a pastor or preacher. Itulah Asia. That's Asians. No American. Not American, but not God American. call you in the front line. Tuhan memanggil engkau di garis awal. Saya bisa cerita semua story invent penemuan-penemuan terbaru di dunia. I can share all the new inventions in this world. Termasuk histori perubahan daripada revolusi industri yang pertama, yang kedua dan ketiga itu terjadi karena Amerika.
including the industrial revolution that is happening in this world, is all because of Americans. Waktu iPhone ditemukan di tahun 2002, When iPhone was invented in 2020 merubah and semua sistem di dalam 2002, negara ini. it changes the whole system in this nation. Merubah semua sistem di semua negara yang lain. And also changes the system in other countries. Revolusi industri telah terjadi. Industrial revolution has Jadi started. saya mau beritahu kabar baik bagi So I want saudara. to share you good news. Amerika, America, engkau dipanggil you are being called untuk menjadi ujung tombak to become a arrow dalam pergerakan Tuhan. in the movement of Itu God. sebabnya Tuhan memulai di sini. Therefore, God wanted to start it here. Makanya beritanya, Therefore, the news is Tuhan belum selesai dengan saudara. God is not done with you yet. Minta umur berapa banyak yang saudara suka. You can ask God for as much age, as much years that you want. Dan katakan sama Tuhan, And you can say to the Lord, kirim saya send me pergi ke mission trip. to go to mission trips. 10 hari, 10 days, mungkin 1 minggu. maybe 1 week. Mungkin saudara juga ada yang mau pindah di sana. Maybe you want to move there. Sebab teman-teman saya Because my friends yang dari MIF, from MIF, Mission Aviation Fellowship, Mission Affiliation Fellowship, mereka pindah dari Amerika they untuk berada moved from di Papua. they moved from America to live in Papua. Tidak ada penuduhan. There's no condemnation. Oh, saya belum tahu Bapak Pendeta baca Alkitab lebih banyak. Oh, Pastor, I don't know about the Bible that much. No. No. Apa yang Yesus lakukan What Jesus did, sudah selesai. it has Dan dia it's finished. memberikan rohnya. And He has given His Spirit. Mari kita lanjutkan. There, let's continue on. Ayat yang kedua. Verse 2. Dia bilang karena, I'm reading in Indonesia. It's okay. Ya. Roh yang memberi hidup telah memerdekakan kamu dalam Kristus dari hukum dosa dan hukum maut. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Dia tidak bilang suggestion. He did not say suggestion. Dia mengatakan hukum. He says clearly the law. Kalau saudara mengerti hukum, If you understand the law, di gereja saya ada orang-orang hukum yang praktek. there are many lawyers in my church Kemudian juga di teman saya yang membangun ministry buat kami di Seattle. and also a friend who built a ministry for us in Seattle. Mereka adalah lawyer. They are lawyers. Mereka partner dengan saya They partnered with me untuk di Papua. to work in Papua. Firman Tuhan katakan di sini hukum. And the word of God here, for the law. Kalau hukum sudah menyatakan, If the law has said, saudara mau perasaan apapun, no matter what you're feeling towards it, mau apapun, mungkin ada cuaca, ada storm, maybe there's a storm, tetapi hukum menyatakan but the law clearly state legalnya and legally saudara mempunyai hak. you have a right. Kalau Tuhan mengatakan When bahwa God ini has hukum, said this is a law, ini adalah firman Tuhan. this is God's word. Dia mengatakan bahwa hukum dosa dan hukum maut. He says the law of sin and the law of death. Saudara tahu nggak? Ada Do you know? baru saja ditemukan. There's just invented. Ada orang yang hidup sampai 300 tahun. There's someone discovered that a person live up until 300 years. Saya lihat ada seorang monk. I saw that. I Mungkin heard there's a kita- monk. Mungkin kita secara analogi, Maybe we Secara use our berpikir. analogy. We use our mungkin sulit minds. rasanya. Maybe it's hard for us to accept. Saya pergi ke sekolah kedokteran I went to this medical school sebelum saya masuk ke sekolah teologi. before I enroll in the theology. Kami mengerti bahwa umur manusia itu seperti apa. We understand and we learn, we study about the age, human's age. Tapi satu hal yang saya mau sampaikan. But one thing I want to share, Apa artinya berjalan dalam Roh Kudus? what does it mean to walk in the Holy Spirit? Kita membiarkan dia We let Him, mengambil bagian we allow Him to Di dalam take umur kita. part in our Di dalam waktu aging, kita. in our Di dalam life, kemampuan kita. in our di ability, dalam segala hal in everything yang Tuhan lakukan dalam that hidup ini. God is doing in our life. Saya punya saudara angkat, I have a relative, ya, waktu saya di adoptive Seattle, relative when I was in Seattle. dia misionari, dia dari Seattle, misionari di Bandung. He was a missionary from Seattle to Bandung.
Dan ada waktu dia berada di sana, And when he's living there, saya dengan orang tua angkat saya yang di Seattle, me and my adoptive parents in family, Seattle, ya. Dan kami akhirnya bersama-sama sekeluarga, and we as a family, kami membuat sekolah we built a school yang namanya that is called Cahaya Bangsa Classical School. Cahaya Bangsa Classical School or the Light of Nation Classical School. Dan sekolah itu dibiayai, And that school is being funded dibiayai oleh mama saya dan papa saya. and my parents, my mom and my dad. Dan mereka yang menjadi orang tua angkat saya. And they became my adoptive parents. Saudara bisa bayangkan, And can you imagine? mereka umurnya hampir 70 dan 80 tahun. They're almost in their 70 and 80s. Makanya saya katakan, Therefore I said tidak ada batas. there is no limit Tuhan bisa lakukan God can do di dalam hidup in saudara. your life. Amen. Amen. Kita masuk bagian yang dari ayat ini. Now let's enter Saya into masuk aja supaya saudara bisa melihat dengan jelas dan The saya portion. tidak akan mau begitu lama. a portion of the scripture so that it will not be long. Yes. Dari ayat 1 sampai ke ayat 7, From verse 1 through verse 7, itu artinya pengorbanan Kristus cukup di dalam hidup saudara. it speaks of how sufficient is God's or Christ's sacrifice to you and I. Dan di ayat 9 sampai ayat 14, In verse 9 through verse 14, kita perlu sadar we need to realize bahwa ada roh Kristus there is a spirit of Christ di dalam kita. in our life. Saudara semua sudah lahir baru? All of you, have you been born again? Amen? Amen. Ya. Siapa yang pernah pergi ke listrik, gardu listrik yang besar sekali yang jutaan watt? What is Electric circuit apa namanya? A circuit? Oh, it's not Yeah. a circuit. Have you ever been to this Indonesia bilang electrical? PLN. Well, in Indonesia they have this Yeah. electrical. It's a big, huge, the electric power. You ever be there? Kalau saudara yang pernah ke sana, ya. Kalau saudara menyentuh elektrik itu, apa yang terjadi dengan saudara? What happened if you were there and you touch those electrical power? Saudara berubah kan? You will be changed, right? Saudara suka atau tidak suka pasti saudara berubah. Whether you like it or not, something will Saya mau happen. beritahu sama saudara I want to share with you yang datang something. dari surga Someone that came from ke dunia heaven ini, to this earth, yang namanya Yesus. whose name is Dia Jesus. memberikan rohnya, He gave His Spirit, dan rohnya itu and that His lebih Spirit besar daripada listrik itu. is greater than any electrical power. Kenapa tidak terjadi perubahan? But why there is no change happening? Because you don't allow Karena him to saudara work. tidak mengizinkan itu. Allah yang kita sembah The God that we worship memberikan kita kebebasan memilih. has given us a free will, freedom to choose. Makanya Yesus pernah bertemu dengan orang buta, Therefore, Jesus had met this blind man, dan cerita ini benar membuat saya lucu rasanya. and this is a story that sounds funny to me. Yesus bertemu dengan orang buta, Jesus met this blind man, dan orang buta, Yesus bertanya sama orang buta, and Jesus asked this blind man, apa yang kau inginkan saya lakukan kepadamu? "What is it that you want me to do for you?" Orang buta mungkin berpikir, And the blind man would think, Yesus mungkin juga buta. maybe Jesus is also blind. Can he see? Amen. Artinya apa? What does it mean? Setiap orang Everyone harus mengungkapkan keinginannya. has to express themselves, has to express what's in their hearts. Apa sisa hidup saudara yang saudara mau habiskan? What is it that the remaining of your life that you want to spend on? Apa yang saudara di dalam hati yang paling kecil yang belum selesai? What is it that is not still finished yet? Allah mau saudara berbicara jujur kepada dia apa yang kau mau.
God wants you to freely and honestly express it to Him. What is it that you Allah want mau to do? dengar dari dirimu sendiri. God wants to hear from you, from Bukan dari yourself, pendetamu, not from your pastor, bukan dari saya, not from me, bukan dari pemerintah. not from the government. Roh Kristus yang dalam engkau The Christ Spirit who is in you, menyelidiki hatimu search your heart, dan dia pingin and lakukan He wants to do, dan dia akan bersama-sama dengan and He engkau. will be joined with Dia you. akan menyertai He engkau will be with you sampai ke bangsa-bangsa. until you reach nations. Tetapi Tuhan mau kau berbicara kepada But yeah, God wants you to say it to Him. Tidak ada waktu yang berakhir saat ini. There is no time that will end right now. Tuhan tetap mau lakukan sesuatu. God still wants to do something. Saya punya teman, I have a friend. dia bawa orang bisnis He brought a businessman ke negara gua. to Guam. Negara gua di Amerika Selatan. Oh, Nicaragua. Oh, Yeah. to Nicaragua. I'm sorry. Ini orang businessman, And this businessman, dia sangat banyak duit, he has a lot of money, kemudian dia harus berada dalam satu tim. and he has to join in one team. Kemudian setelah mereka pergi, And after they left, bersama-sama dengan tim itu hampir seminggu. and they left for almost a week with that team. Dan di hari yang ke-10, And on the last day, which is the 10th day, dia di kamarnya, he was in his room, dia hancur hatinya. and he has his heart broken Karena dia tahu, because he knew Tuhan, God. banyak hal yang saya bisa beri untuk orang lain. He said, God, I have something that I can give to other Saya people. hidup terlalu lama I've lived for so long untuk diri saya for sendiri. myself. Tuhan tetap menunggu. God is still waiting, Dan dia menaruh roh Kristus dalam saudara. and He's deposited His Spirit in you. Dikatakan barang siapa yang menerima Kristus, It says that whoever receives Christ, saudara menerima roh Kristus di dalam saudara. you receive His Spirit in you. Dia akan memberikan hikmat. He will give you Dia akan wisdom. membukakan jalan. He will open up the way. Dia akan membuat saudara connecting dengan orang lain. You will be connected with other people, Dan saudara menjadi bagian dari pergerakan Tuhan and you will become a part of God's movement untuk menjadi berkat bagi to become bangsa-bangsa. blessings for nations. Yang ketiga, Number 3, dari ayat 15 sampai di ayat yang ke-17, from verse 15 through the 17, dia katakan, it says, sebab kamu tidak lagi menerima roh perbudakan for you did not receive the spirit of bondage, yang membuat kamu takut lagi. bondage again to fear, Tetapi kamu telah menerima roh yang menjadikan kamu anak Allah. but you received the spirit of adoption, Dan roh itu berseru, by whom we cry out, Abba Bapa. Abba, Father. Di dalam konteks daripada pasal 8 ini, In Romans 8, Tuhan berbicara God is speaking bahwa dialah Bapamu. that He is your Father, Allah pencipta langit dan bumi. a God who created heaven and earth, Yang mempunyai kuasa lebih tinggi dari power of electricity. who has more bigger power than any Atau electrical kuasa power, apa saja di bawah or matahari any ini. other power on this earth. Dialah Bapamu. He is your Father. Saudara tahu Papua? Do you know Papua? Seperti gambar yang tadi Just ditunjukkan. like the picture that was shown earlier. Seorang Australia, An Australian dia man, menulis suatu buku he wrote a book, yang berjudul Papua and the book is titled Papua. is Losing Father. He's losing father. Papua artinya kehilangan bapa. Papua means losing father. Dan itu yang terjadi. But that is what is happening. Mari saya buat suatu simple. Let me make it simple to you. Waktu kami dibesarkan When I was brought up sebagai anak Papua, as a Papuan, kami bebas sekali untuk kemana saja. we are free to do whatever we want. to go Kadang-kadang kami everywhere. tidak tinggal di rumah. Sometimes we do not even go back home. Karena kami waktu kembali ke rumah, When we go back to our home, bapak-bapak kami sangat kasar. because our fathers were so mean and harsh. Dan orang-orang Papua yang banyak di Indonesia yang akhirnya ke Jakarta, And many Papuans who finally moved to Jakarta, mereka menjadi preman. they became all these bad guys. Mereka menjadi orang yang membunuh orang lain They became killers and criminals karena tidak punya perasaan.
because they Tidak punya perasaan. no longer have feeling. Saudara tahu, You know, kadang-kadang kita jadi bapa yang baik. many times we think that we are a good father, Kita tidak bisa memberi sesuatu kepada orang lain. but yet we cannot give something to other people. Atau kita tidak bisa kontribut sesuatu Oh, di dalam kerajaan surga. We cannot contribute something into the kingdom of God. Saya mau beritahu sama saudara. I want to share to you. Mungkin saudara ada kesempatan ke Papua. Maybe you have an opportunity to Atau go to pergi di Papua mission trip. or to go to any other mission trip. Kalau saudara bisa hak anak-anak kecil Papua. If you can hug all these Papuan little kids, Saudara tahu, do you know mereka tidak mau lepas dari pelukan saudara. they will not want to leave out of your embrace Because mereka hidup, because they live papanya tidak memberi kasih yang baik. without loving kindness from their parents. Their parents Waktu saya- fail to show them their love. Waktu saya bertumbuh, When I was growing up, saya tidak pernah dengar papa saya mengatakan dia mengasihi saya. when I was growing up, I never heard my dad say to me, "I love you." Itu sebabnya, Therefore, coba kembali ke gambar yang paling atas, dari slide paling atas. can you go all the way up First- to the first first slide? Saya dipulihkan I was restored di dalam kehidupan saya in my life daripada orang tua yang slide paling atas and the top, first slide and the top. There's a picture. Saya punya orang tua waktu sebelum pernikahan, saya ada orang tua angkat saya. I have my adoptive parents before I got married. Di atas lagi. Ya. Before the previous Ya, one. saudara akan lihat di sebelah paling kanan On the sebelum saya very married. Ini before orang I tua got angkat married, this is my adoptive saya. Ini parents. adalah teman misionari saya yang ada di Indonesia. This is Karena- a fellow missionary friend in Indonesia Karena saya satu gereja dengan mereka. because I was in their church Berapa waktu yang lalu, a couple times back. ya sudah lama sekali, It's so long ago. mereka datang ke Yogyakarta, They came to Yogyakarta di kota Jawa Tengah, di daerah Jawa Tengah, in Central Java. dan mereka ketemu saya di gereja. They met with me at church. Dan mereka merasa mereka pingin adopt saya. And they wanted to adopt me. Tapi saya sudah terlalu tua untuk diadopsi. But I was no longer young to be adopted Karena mereka pernah punya anak angkat seperti saya, because they used to have an adoptive son like me, anak Afrika, an African dan guy. akhirnya anak itu pergi dari mereka. And that African guy left them. Mereka merasa ada bagian yang mereka harus melakukan lagi. And they felt like something has left and they need something to fulfill their life. Sebelum saya menikah, Before I got married, saya tinggal sama mereka. I live with them. Dan papa saya, And my dad, ini satu hal yang penting. this is one of the most important thing. Papa saya itu judge. My Hakim. dad was a judge. Waktu kami makan di satu restoran, When we go to a restaurant, and semua lawyer di dalam restoran itu kumpul sama dia. all the lawyers in that restaurant will sit together. Waktu saya duduk di samping papa saya, And when I sit right next to my dad, papa saya bilang, and my dad would say, ini anak adopsi saya. "This is my adoptive son." Dan satu hal yang interesting, And one thing that is interesting, di dalam percakapan kami dengan lawyer-lawyer tadi, and in our conversation with those lawyers, papa saya tidak menganggap saya lebih rendah dari mereka. my dad did not look at me lower as the rest of these people. Dan lawyer-lawyer itu memperlakukan saya sama dengan mereka memperlakukan papa saya. And those lawyers, those people treated me the same as they treated my father. Waktu 9/11 terjadi, When 9/11 happened, kami orang Indonesia harus register. we Indonesian, we had to register. Kita harus pergi ke INS untuk register. We have to go to the INS to register. Dan papa saya, And my dad, dia masih dalam duty pada waktu itu. at that time, he was still in duty, Walaupun dia tidak di court, even though that he was not in court. satu hal yang benar-benar merubah saya. One thing that really changes me. Sebelum saya masuk di pintu daripada INS, Before I enter the door to the INS, papa saya bisik di telinga saya. my dad whispered in my ear. Dia bilang seperti ini. He said this: Kalau ada yang pemerintah Amerika buat salah dengan engkau, if the American government did something wrong to you, I will come against them. saya akan datang melawan mereka.
Saudara tahu, Do you know? it's totally healing my soul. Itu menyembuhkan jiwa saya. Because saya tahu bahwa saya anak yang ditinggalkan. Because I know I was a deserted son. Saya besar, saya ditinggalkan oleh orang tua kandung saya. My biological father and mother, they left me. They deserted me. Saya tidak pernah merasa bahwa saya penting dalam hidup I ini. never felt I'm important in this life. Tapi ada orang yang mengambil posisi Bapak. But there is a person who took the position of a father. Dan dia mengatakan, And he said, walaupun pemerintah Amerika melawan engkau, even though American government will be against you, walaupun kau benar, mereka berusaha mencari kesalahan. even though that you are right and they will try to find blame on you, Dia katakan, saya He akan said, berdiri untuk melawan mereka. I will stand against them for you on your Itulah behalf. Bapamu di surga. That is your heavenly Waktumu Father. belum selesai. Your time is not Dia akan done yet. mengatakan bahwa apapun yang terjadi di bawah matahari He ini, said that whatever is happening under the mau sun, antikris whoever is Antichrist, atau siapa saja, or whoever, atau kekuasaannya akan datang, or any other power atau that is akan datang coming, sebelumnya, and any other power that yang is di bawah coming, langit, and in the heaven, apa yang under di atas heaven, bumi, on this earth, tidak punya kuasa they have no power atas dirimu. on your life. Sebab Yesus katakan, Because Jesus said, apa yang diberikan oleh Bapa what the Father has given tidak bisa diambil oleh dunia it ini. cannot be taken from Engkau out of begitu this world. berharga di mata You Tuhan. are valuable. Itu sebabnya saya katakan, Therefore Isaiah dia said, sudah tahu sebelum engkau jadi. he already knew before Dia God sudah tahu bahwa formed engkau akan you. jadi lawyer. He already knew that you will Dia become a tahu bahwa engkau akan lawyer. menjadi orang yang besar. He know that you're going to be a great Dia person. menunggu. He's waiting. Ya saya katakan dia Isaiah kembali menunggu He is waiting waktu engkau lahir. when you were born. Artinya apa? It means what? Saudara ditentukan You are being sebelum bumi determined diciptakan before the untuk world, menjadi anaknya. before the earth is created. dia You are mengutus determined Yesus to become Kristus His children. Untuk menyelamatkan saudara. And He sent Jesus Christ to Dan save you. memproteksi saudara. He will Sebagai protect biji you matanya. as the apple of His eyes. Tidak ada orang bisa menyentuh kau No one can touch di you bawah matahari ini. in this earth Karena dia memegang because kuasanya. He holds your power. Firman Tuhan katakan di The word Roma, of God says in Romans, kalau anaknya yang begitu dikasihi, if God dikorbankan buat dirimu. If God so loved His Apa yang own dia tidak son bisa and buat He bagi saudara? sacrificed His own son, what else that He cannot Mari kita give bangkit you? berdiri. Let all stand. Mari kita bangkit Let berdiri. all stand. Kita berdoa hari ini. Let's pray today. Ini bukan mission fellowship atau hari mission saat ini. This is not a missions day, a Tapi mission saya fellowship, mempunyai hati yang but kuat. I have such a strong Bahwa heart Tuhan akan memakai saudara yang that ada di God sini. will use every single one of you, Bukan hanya di sini saja. not only here. Mungkin saudara akan pergi ke teman-teman yang lain di Maybe you will tetangga. go to your Saudara akan places, other menyampaikan kabar places, baik that sama you mereka. will preach good Bahwa news to Allah them, mengasihi that mereka. God loved them, Dan saudara bisa membawa mereka kepada and Kristus. God, you can bring them to Christ. Karena pengenalan akan Kristus, Because the knowledge of Christ, kata Paulus, Apostle Paul said, lebih dari segala-galanya. surpasses everything. Lebih dari segala-galanya. Surpasses everything. Mari kita akan bangkit berdoa. Saya minta Pandi bisa tutup dalam doa dan Pandi bisa tantang jemaat apa yang Pandi rasa. Silakan maju.